Lenong Sinaraban Putra Bali yang dipimpin langsung oleh Bapak Freddy Bali. Kemarin kita saksikan dari awal sehingga akhir cerita yang berjudul Warisan Membawa Malapetaka atau Pembunuhan Bapak Eri. Selamat malam, selamat saksikan dari awal sehingga akhir. Aduh, saya makan dulunya apa atau buru-buru, katanya mak entar tuh ada rumah pagi. Nggak tahu-tahu dulunya sekarang. Jadi banyak orang juga ya. Aduh, bingung hidup ini. Punya anak dua, yang satu masuk pesantren, ini yang satu padahal minta ampun. Dasar lain bapak. Ini apa-apa ke bapaknya yang ini nih kawin sekarang nih saya nih. Hidup biasa dulu selama-lamanya. Punya anak dua juga udah bisa diatur yang satu. Yang satu bisa dipimpin, bisa dibimbing. Yang satu yang kurang benar. Bang, bang. Abang ngapain aja, bang? Apa lu manggil-manggil gua? Bukan begitu, bang. Namanya juga orang suami istri, damai. Bagaimana caranya kita ngebimbing anak? Aduh, gua juga tahu emang bimbing anak. Maksudnya ya anak lelaki yang ngurusin. Habisnya, ya kan kita boleh berdua, bang. Ayo. Apa gua dengerin lu tadi ngejempreng aja ngomelin siapa lu? Nyeritain siapa? Bukan nyeritain, bang, saya mah. Bukan nyeritain laki, bukan ngomongin laki. Emangnya iya. Abang kurang bener didikannya. Lah. Nih, abang didikannya kurang bener. Nih, si Randy kurang bener didikannya, ha? Pulang mabok, minta duit, pengen main. Hah? Aku kurang bener tuh abang didikannya. Emang itu si Randy emang anak siapa? Kan anak Bapak Husain. Bang, aku mau ini mah jangan begitu, bang. Namanya dulu mah saya disayang-sayang, dineng-neng. Ini mah saya salah sedikit digaplok, salah sedikit digaplok. Ada itu lelaki begitu. Udah puyeng gua ngurusin anak lu. Nih anak gua coba. Iya. Abdullah. Biar begitu juga dia mah mondok. Makanya itu. Nih anak lu. Lu. Bang, nih bang, dengerin saya bang. Ah, yang satu mah kan tak enak kawin sama abang dapet Randy belakangan. Bapak yang ono bang, didikannya bener, ha? Jadi pesantren bisa, sekolah juga dia pinter. Kenapa didikan abang bareng kawin saya sama abangnya anak dapet Randy kurang bener didikannya? Ah, kurang mabok, ah, kurang minta duit buat main. Abang lagi mudanya begitu kali ya bang ya? Emang dasar lu mah emang nyumput-nyumput juga dari laki. Lu mau ngasih ke anak. Ngasih? Buat beli minuman. Lah, bang, sebenarnya mas saya makanan ngasih. Itu anaknya juga kurang bener anak kita nih. Si Abdul, panggil. Coba Mas Abdul. Oh, lihat tuh, dasar gua yang ngajarin. Emang orang mah dasar turunan jabla emaknya juga. Bang, siapa dulu? Itu mah, buatan abang, kurang benar. Ayo, kalau buatan gua semua juga tuh, lihat tuh. Nih, buatan laki-lakinya orang manis saya nih, didikan saya, benar. Ada tuh, bukan begitu toh ya? Entah udah ngaji toh? Udah. Udah baca apa teh? Oh, pinter ya kamu ya? Iya gitu ya. Ah, kan emak didikannya ya. Toh bang, didikan saya. Ribut aja. Bukan begitu toh. Gua mah kesel. Emang ada apa bapak? Bilanginnya suruh mencari, namanya udah tua gua ya. Gua kagak mau nyiksa laki ya. Ada anak dua biji yang sama bapak sama emak ini masalah mencari itu jangan bisa dipikirkan. Iya. Kita biarpun susah, biarpun kita tidak ada pencarian, dan cukup makan di diri kita sendiri. Tong, bapak bukannya apa-apa. Usaha juga benar, bapak masih bisa usaha. Cuman yang buat ngabisin kan si Randy. Sedikit-sedikit si Randy. Nih tanah segitu lebarnya habis mas si Randy. Begini pak, kalau masalah tanda tanah habis, Kita nggak usah disesal. Namanya manusia itu Allah yang nanti ilmu kita. Aku bukannya begitu, Tom. Apa? Kalau seumpamanya nih kita tempat sampai habis nih, malu mau diam di mana? Malu. Bapaknya kan udah mampus dipecek. Iya bang, sekarang mah jangan suka ngituin anak saya. Lebih baik kita didik aja yang benar bang. Aduh, adik mau udah cukup, namanya orang udah gede begini mah. Sekarang sama bapak salah. Ya, ini kan tahu waktunya. Oh johor. Sekarang sama ke dalam. Oh iya, istirahat. Iya toh, emak udah masak ya. Matangin daging ayam dikecapin. Iya. Makan mah kudu ada dagingnya, toh. Biar kita susah juga. Iya, makan aja toh. Iya dong. Soalnya jangan salah-salah. Karena anak kita lagi istirahat, lagi johor. Ini lu nyeduh kopi udah. Kopi? Iya lu masak. Emang abang udah pada puyeng udah. Boleh masakan saya? Hah? Boleh masakan saya? Atau gua mah yang penting mah gua mah dasar namanya mah bini. Iya. Masakan bini nggak enak, abang udah enak aja ya bang ya? Iya udah. Bang, kita no. Katanya laki saya minta kopi bang. Tolong gelopokin katanya bang. Kalau pakai logo cerita manis aja udah. Cerita manis. Ya bang, kita pengen ya. Batuk aja lagi. Di ruang ada saya bilang kenapa gajah-gajah biru. Gajah. dua-duanya ini. Tuh, coba didikan lu tuh. Ma, sini. Emang mau nggak nyadar kalau mau udah tua, no, kaki-kaki. Ya gua tahu, gua bilang gua masih muda, gua mah ngaku muda, udah tua. Lu kenapa? Kamu udah tua, ngapain nyanyi? Aduh orang Marendi, namanya dari mana-mana pulang. Assalamualaikum, abah orang tua cium tangan. Kan yang kita hormatin orang tua yang bagaimana dulu? Orang tua berangsek mau ngapain? Waduh. Tuh. Gua najis, cium tangan sama orang tua. Kalau gua tahu dilahirin sama Rusia, gua kagak bakalan mau. Tuh, didikan emak lu tuh. Didikan emak lu tuh yang pantas didengarnya sama tetangga. Randy, kenapa sih lu? Pulang marah-marah, datang marah-marahin emak lu, apa artinya? Ya jelas gua marah-marah. Sekarang gua pulang. Di rumah kagak ada nasi, kagak ada lauk. Giliran anak kebagusan dia, dikasih daging ayam, makan enak, kopi, susu. Lah gua disediain tai. Alah Randy, orang tua mah nggak berat sebelah. Kan mau udah disediain, ona sama abang lu berdua. Ini lagi kaki. Mentang-mentang gua anak tiri lo. Atuh pan gua mandi, kalau masih benar sama emak lu mah. Gua mandang-mandang anak tiri, gua anggap anak gua semua juga. Yang penting pada benar bisa diatur. Giliran anaknya pulang pesantren dibagi duit. Berapa ratus ribu, tapi giliran pembagusan gua minta duit 50.000 susah bener. Atuh pan Randy, atuh pan dia makan namanya juga enggak tiap sehari. Atuh lu mah tiap sehari minta duit, tiap sehari minta. Nih bapak. Kenapa lompat gua? Lu Randy, udah nyadar sama orang. Atuh bapak mama emang usahanya apa? Sekarang ini, gua tanya. Anak lu denger baru pulang. Iya. Pesantren, dibagi duit 100.000. Nih emak gua boleh nggak dompet, boleh nggak becak, dikasih ke anak lu bagusan lu. Ya pikirin anak lain cukup ke dompet. Randy, itu abang lu makanan gua jadi nggak punya di rumah pesantren. Mondok lagi. Emang gua kurang bener gimana? Oh, kata gua juga apa? Gua kurang bener gimana? Kasihan orang tua, bukan waktu kita sekolah. Lu main-main, mabuk Kawan gua banyak. Dari Borjo aja noh, Rawa Buaya nyampe Anton Medan sama Iwan. Gua tahu kawan semuanya, tapi kalau kawan yang begitu mah jangan turun. Dari pasar induk aja nyampe. Cing Badai noh, saudara gua banyak. Lu tahu kasihan orang tua lu, kalau lu macam-macam. Biarin amat. Orang tua tiri emang ini orang tua gua, orang tua udah mati. Dasar ajarannya, mama moyangnya udah. Bapak lu dari dulu, usaha dari. Sama aja. Tuh, emak asal bekas download, bapak saya susah, emak tinggal begitu aja. Kawin sama orang kaya, sekarang sama aja. Belangsak-belangsak juga. Boleh jadi, Randy. Orang tua lu, rongrong uang. Gua gak mau banyak ngomong. Kalimantan, ini anak sekarang yang ngambil. Sekarang gua mau tanya, gua mau minta duit. Gedenya 300.000 atau 500.000? Harus ada, jangan apa enggak. Atuh Randy, gua bingung. Bingung ngapain cuma ngasih duit? Ya bukannya begitu, lu asal pulang lu duit, asal pulang lu duit. Keadaan nih mah buat belanja, buat Randy usaha, baru belangsak. Nih pak buat beli rokok. Tuh, lu mah asal pulang minta duit, pulang minta duit. Bingung jadinya. Gua mau ngapain? Gua disuruh kerja sama bang Hussein, lu mau gak? Emang gua sekolahnya bang Hussein lu? Buset, coba tuh, dasar pelajaran. Nih, lihat nih orang tua begini. Bapak lu walaupun tiri juga bapak tiri. Kalau nggak bapak tiri, lu siapa yang mau ngopi? Sekarang gua tanya, gua minta duit. Minta duit dari mana, Ren? Duit. Tuh, coba kamu malu. Nih, sekarang kaki begini. Ini kan ada rumah seduplik. Iya. Sekarang gua minta suratnya. Aduh Randi, itu aduh dari kemarin-kemarin juga nih tempat begini lebar. Salah sedikit gara-gara lu. Oh, mungkin nih, kaki mungkin. Mungkin. Gua ngebelain anak nih. Sekarang ambil surat, Mak. Aduh ini Randy, kudu kasih. Kasihan sama orang tua perempuan toh. Oh, bapak nggak mau ngasih surat sama saya, Pak. Karena nggak mau ngasih surat. Oh, no, anak ini anak wajar kalau saya jual, Pak. Iya, bapak nggak pilih kasih toh. Nggak pilih kasih kentut. Duit gua nggak dikasih cuy, bangsat. Itu surat tanah bukan hak milik lu. Hak milik lu dari bapak lu udah habis, Randy, sama bapak lu. Bapak Tiri. Ini hanyalah milik anak muda kau. Dan jangan bersedih. Jangan bersedih. Begini kayak orang tua. Jangan banyak bacot di muka gua lo bangsa. Lu apa sih? Lu bertahan nih surat. Baik kalau begitu ya. Jangan sayang sama nyawa. Karena nih surat lu bertahanin. Lu orang tua bangsat. Sama minggir. Iya Redi, apa kata lu gua minggir ya? Minggir depan. Redi jangan Redi. Sini lo. Sini. Sadar dong. Kajian Tuhan sama Redi jangan Redi. Sini lo. Sini. Sadar dong. Kajian Tuhan sama Sekarang lo lihat laki lo pertahanin sholat yang cuma cuplik lo tahu. Pertahanin sholat apa? Hidup. Hidup. Jangan Randy, kasihan emak. Oh, di pinggang gua bukan buat pajangan. Enggak, emak dari kandang orang mau. Ambil anaknya galak. Lo mau ngesen apa? Hah? Bang. Bang, jangan tinggalin saya bang. Pesen apa lo orang tua, Bang? Malu. Saya bang. Kalau sampai terjadi begini, nitip saya punya anak. Bang. Nitip juga Randy juga. Panggil gua bangsa. Sekarang lo urus nih mayat, hah? Urus lu kubur, kalau perlu buang bangkainya. Sekarang ini waktu gua tinggalin kubur bangsat. Anak terlalu kecil. Allah tahu. Anakku. Bapak lu tahu. Mati. Mama lu tahu. Perbuatan aku lu tahu. Jadi kalau gitu terlalu kejam dalam bapak. Iya, saya takut gitu. Ayo kita urus mayatnya dulu tahu. Iya, ntar baru bicara. Ayo, PRT, tolong bantuin PRT. Tetangga yang di sini tolong. Udah dong, apa yang anak lu yang kuyok? Daripada lu gua matiin, ambil tuh surat. Ambil, ambil surat juga tong. Ambil. Dulu, ibu nyari pikiran dulu dah tong. Ayo cepetan ambil. Iya, ibu nyari pikiran dulu. Setan orang tua. Timbang surat tanah 100 meter aja susah bener lo. Iya belum biar bang. Dia matiin satu lagi kalau nggak dikasih. Iya tong. Daripada ibu mati sengsara, kalau ibu mati, ada lu siapa yang ngurusin? Ya. Saya. Mampus Ibu cerai. Bawa yang benar. Tapi surat ini jualan surat tau. Jelek alamat surat. Lah jelek juga namanya girik dulu tau, ditaruhnya di bumbu. Coba tanda tangan dulu. Ibu suruh tanda tangan jempol. Ibu nggak bisa nulis. Ini atas nama bapak ya? Yang saya bunuh? Bukan atas nama bapak lu, bukan. Ini nama Ki Aki tuh yang baru gue matiin. Nah, iya, itu mah bukan hak lu. Biarin gua kasih udah. Dasar anak kurang ajar. Gua tau begitu nyesel gua ngalahin si Randy tong. Sini tong. Tong jangan bingung ya tong ya. Memang itu bukan takdir orang tua. Iya tong. Orang tua di situ. Tong jangan kayak si Randy ya tong ya. Kasihan emak tong udah tua. Iya. Biarin yang udah muda ya tong ya.